Se ci sono robe che non vanno, oh, se ci sono robe che non vanno, oh, siamo Sì, lei sta morendo di freddo, boh, siamo noi che ormai quello che è andato, ormai è lì, dobbiamo pensare alla parte al servizio, molta tranquillità, Madonna, sei gelato. Sì, freddo. Loro sicuramente qualcosa. Ok, dobbiamo essere bravi a fare una cosa veramente stiamo una banda, ok, e c'è comunque una Dai, Alto 2, alto 2. Va bene, va bene, va bene. Alto 2, alto 2. indietro, Luca, passo indietro. Cambio, dai. Gioca di testa. Dai, cambio, dai, dai. Via, via, uno. Via, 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 via! Hai visto qualità? Vai di dritta. Dentro le mani, dentro! in seconda, eh? È nel nostro campo la palla. La palla è nel nostro campo. Eh sì. Al concreto. Sì, Puoi fare, però la mano deve essere sopra la palla, non sotto. Non gli dai tempo. Dai, dai, dai! Dai, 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 subito, dai! State centro! In prima! Dai, dai! Dai! Vai, Lara! Chiamalo tu, eh! Uno! Non era qua. Dai, ragazzi, dai, dai, ragazzi, dai! Battuta, dai, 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 dai! Dai, Difendiamo tutto quello qua. Ok, diamo un occhio ai centrali, occhio eventualmente ai Forza, raga, eh! Senso unico.